Sinoe geutanyoe tuléh buku tubai that. Ureuëng Aceh meunan, de Aceh. Nyan na watée ukeue akan tabaca buku jih nyan. Meusti tapaham peue nyang jipeugah. Nyan na ikritik nyoe peue, peue sabab ikritik nyoe. Peue nyoe nyang jipeugah nyan atawa kon. Peureulée tapaham lé tanyoe. Tapi di antara laén peue ituléh di sinoe uroe nyoe jih. Ivan Suitan, bansa Aceh saboh bansa nyang hana mungken peutalô lam seueh prang. Jadi sibagai sidroe ureuëng militer, nyan meunan icok sikap. Ureuëng Aceh beuhe lagée na, hana teumakot keu maté, han keumah tabong prang. Pi sinoe uroe nyoe jih ureuëng ahli iéleumé jiwa. Peue tuléh lé jih? Ureuëng Aceh han ék tapeutalô kareuna jih rasa droe mulia that. Ureuëng Aceh na superiority complex. Nyang dua peugah tadi. Superiority complex. Jih rasa droe ateueh nibak geutanyoe Belanda. Geutanyoe Belanda awak kafé pike nyang peue. Ureuëng Aceh jameun nyoe ka kafé nyan ka geungieng miyueb. Hana teumakot geuh. Hana geupeumulia, hana geuseugan. Michael Snow uroe nyoe, meunyoe peurasaan superiority complex ureuëng Aceh nyoe gohlom keumah tapeuanco, han keumah tapeutalô jih. Jadi rahsia ureuëng Aceh, keukuatan ureuëng Aceh kareuna geurasa droe mulia. Meunurot Snow uroe nyoe. Nyang keu jipeugah jih nan, nyoe peurasaan superiority complex payah tapeuanco. Kiban peuanco? Ituléh. Watée tadrop ureuëng jih nyan, tainayai, tapoi, tapeumalée, tapuloni, tapoi beusakét lagée nyan kiban? Ubét tuwoe. Watée lheueh nyan jih hana lé peumulia droe. Nyan barô keumah tapeurhot seumangat ureuëng Aceh. Nyan sidroe ureuëng ahli agama. Ijak marit lagée nyan, nyan ijak peugah. Kon jeuet that ureuëng nyan. Kadang awak panglima prang, jeuneural-jeuneural kheun nyan hana peue. Nyoe jih sidroe ureuëng nyang jipeugah droe ureuëng ahli falsafah, ha? Ureuëng ahli agama Islam lom, sidroe ureuëng orientalis. Nyan ijak peugah anjuran keu peumeurintah Belanda. Kalon kiban munafék. Nyoe ureuëng hana akhlak. Ha, tapi nyang peunteng peue? Belanda hana jipeugah lagée nyan. Batat kiban Belanda nyan bansa Eropa, bansa Eropa jih mantong na halôi peurasaan bacut tabandeng ngon bansa Jawa. Peue nyang jijeuet peugah lé Belanda ateueh ureuëng Aceh, ka jipeugah lé Jawa ureuëng nyoe. Watée idrop ureuëng Aceh meurdehka, inaya, ipulon, i macam, ka tateupeue kan? Nyan mandum taktik dari Snouck Hurée nyoe ngon peurhot seumangat ureuëng Aceh. Supaya superiority complex bunoe beujeuet balek, beujeuet keu inferiority complex, beujirasa droe dihina, beujitabek Jawa. Belanda han jipeugah nyan, sabab meunyoe jipeugah lagée nyan, le that ureuëng protes nanggroe jih. Tapi meunyoe Jawa peugah, inoe soe nyang protes? Pakon kiai-kiai Jawa dum nyang ya pai doa macam-macam, pakon hana jiprotes? Pakon jipeubeunae peue nyang jipeugah lé teuntra jih di Aceh? Na jiprotes? Hana. Nyang keujeuet, nyoe buet geutanyoe psikologi batén meusambong ngon lahé, ngon prang, ngon teuntra. Buet geutanyoe keuyakinan agama geutanyoe nyoe meusambong ngon buet prang. Nyoe dumpeue payah tapeusaboh nyoe. Pham agama geutanyoe, pham seujarah geutanyoe, pham iéleumé jiwa, pham iéleumé militer, nyoe mandum meusti tapeusaboh beuna bak geutanyoe. Hanjeuet gadôh-gadôh lé. Sehingga tatu'oh suson barisan, tatu'oh suson pasukan bak tahadap musoh. Dan hanjeuet hana tateupeue Jawa nyan hana dum beuhe Belanda, hana dum carông Belanda, hana dum teuga Belanda. Nyan, oleh Snouck Hurée nyan, deungon pasti lagée na jipeugah nyan ureuëng Aceh na superiority complex, rasa mulia droe. Dan meunyoe rasa mulia droe nyan hana keumah tapeuanco, han keumah tapeutalo ureuëng Aceh. Nyan bandum opsir-opsir Belanda nyang na seumiké jipeusabet ata nyan. Jipeubeuna. Dalam buku Maréchaussée in Aceh karangan Kolonel Schmidt, ituléh inan. Peue ituléh jih? Nyang ureuëng Aceh ingieng geutanyoe Belanda lagée asée meukeudée. Ituléh nyang keudroe. Ureuëng Aceh ingieng geutanyoe Belanda lagée asée meukurab. Dihina-hina di dalam pandangan ureuëng Aceh. Nyan Snouck Hurgronje, Schmidt, awaknyan jeuet basa Aceh nyan mandum. Jeuet iteumuléh ngon basa Aceh. Jeuet ikarang buku ngon basa Aceh. Nyoe mandum peureulée beujeuet keu iéleumé geutanyoe uroe nyoe. Kareuna geutanyoe uroe nyoe taudeb dalam prang, taudeb dalam konflik nyoe. Dan prang nyoe, haru-hara nyoe, nyoe ata tateurimong pusaka Belanda nyang jak ba phon keudeh u Aceh ilée. Pakriban indatu nyoe keumah geuatasi Belanda ilée, nyan iéleumé nyan han jih han beuna bak geutanyoe uroe nyoe. Mangat tatukri pakriban bak talawan Jawa, supaya propaganda jih bék na peungaroh ateueh geutanyoe. Hubongan geutanyoe Aceh ngon bansa Belanda gét that, gét that rapat. Belanda gét that ituri geutanyoe. Pakon gét that ituri? Kareuna geutanyoe ka tameupaké ngon jih ka dum nan treb, ka tameulhö ngon jih ka dum nan treb, meuketurunan-keturunan. Ijih teureupasa ituri geutanyoe, geutanyoe teureupasa taturi jih. Keuneulheueh, batat le lagée na rugoe geutanyoe oleh kareuna hubongan prang geutanyoe ngon Belanda hana beutôi-beutôi karab siabad. Pih na cit keuntungan jih uroe nyoe. Deungon kareuna nyan geutanyoe tatusoe droe teuh uroe nyoe. Ka jeuet tapeugét analisa ateueh droe teuh. Jeuet takupas jiwa droe teuh. Tateupeue peue keuleumahan geutanyoe dan peue keukuatan geutanyoe. Dan meukanyan hana tateupeue. Nyoe mandum beutapeugét keu iéleumé uroe nyoe. Ulée geutanyoe Aceh Merdeka nyoe ka tapeugét keu iéleumé. Lam makna strategi, dalam makna politik, dalam nanggroe, dalam makna politik. Nyoe jeuet keu maklumat geutanyoe. Sehingga prang ngon Belanda nyoe saboh rugoe geutanyoe, tapi saboh untông cit. Untông dalam makna prang geutanyoe ngon Belanda nyoe ka taturi droe teuh, soe droe teuh. Bansa geutanyoe ka lheueh geuujoe dan geutanyoe ka leupah nibak ujoe nyan. Indatu geutanyoe ka jeuet keureubeuen dalam ujoe nyoe, tapi ka geutinggai geutanyoe dan geutanyoe ka mantong tateupeue peue nyang ka teujadi. Sehingga tatuoh udeb uroe nyoe, han jeuet merdeka, han jeuet mulia, han jeuet na superiority complex. Dan tatukri maté cit, pajan tamaté. Nyoe tamaté bak tapeutheun keumeurdekaan. Biet-biet lagée Jawa hana tabi idin jak jajah geutanyoe. Dum Belanda hana geubi idin lé indatu geutanyoe, Jawa peue lom. Hana mungken tabi idin lé geutanyoe. Geutanyoe leubeh peucaya keudroe teuh jinoe watée lheueh tamuprang 100 thon ngon Belanda. Geutanyoe ka tatusoe droe teuh. Nyoe mandum peureulée geutanyoe han jeuet tameucre lahé batén ngon indatu teuh. Nyang keujeuet, seujarah Prang Aceh. Nyang ka tameusyarikat geutanyoe. Seujarah Prang Aceh nyan ata Aceh dan ata Belanda. Dan na Belanda nyang angkée lagée nyan, lagée H.C. Zentgraaff nyang tuléh buku raya. Peue tuléh jih? Nyoe Prang Aceh ngon Belanda, siteungoh ata Belanda, siteungoh ata Aceh. Imeungaku jih lagée nyan. Lé sabab nyan watée peue ikheun dalam buku jih. Watée ituléh buku nyoe, nyoe buku nyoe pih meuasoe haba-haba ureuëng Aceh. Kon haba ureuëng Belanda mantong. Nyoe atra nyoe mandum beukeumah tapeuyum lé geutanyoe keuturonan Aceh uroe nyoe. Nyoe keuwajiban geutanyoe, kon keuwajiban Jawa. Nyoe keuwajiban geutanyoe tabri peundidikan nyoe keu aneuëk geutanyoe, keu ureuëng, keu aneuëk miet muda-muda Aceh. Dan nyoe kon peundidikan nyang item bri lé Jawa keu geutanyoe. Dan hana itu'oh bri pih jih, kon atra jih. Nyoe payah lôn teugon lagée na, peukara geutanyoe hanjeuet meubahu-bahu bak seumiké ngon Jawa. Dalam seujarah, dalam politik, dalam ekonomi, dalam agama. Sapeue hanjeuet na meubahu-bahu ngon jih. Sabab teumpat neuduek Jawa, boh dalam makna seujarah, boh dalam makna geografi, nyan meulaén that ngon geutanyoe. Meunyoe nyoe hana glai, sapeue hana muphom lom.